A Marka? A Marka? Miláčik? Čo mám? Nic nemám. Poď ku mne. Poď sem, ty babika. Poď sem. No poď. A Marenka? Jaj, ajuj. Vidíš, aká si fešanda. Hej. Hej, aj ty, Suri. Babiky. Suri. Hej, díky. Čo mám, piškotky? Fuj, nevyjedávaj, nevykrádaj. Aj ty. Aj ty by si dala? A Marka, sadkaj si pekne. A Mari, sadni. Sadni si pekne. Sadni. No, ako si fešan. Páči sa. Tak. A ty čo tu bojuješ? Daj pusinku. Pozdrav všetkých. Ahoj.